Seguramente ya sabes que el quechua es una familia de lenguas autóctonas originarias principalmente de la región andina peruana que sobrevivió la conquista española y es considerado patrimonio cultural inmaterial. Pero quizás te sorprendas en saber que las palabras que te presentamos en la siguiente lista que hemos seleccionado para ti y que probablemente usas frecuentemente provienen de esta lengua ancestral. El quechua, también denominado quichua o runa simi, es una lengua indígena de América del Sur con influencia geográfica predominantemente en Perú y Bolivia, pero también presente en zonas de Colombia, Ecuador, Chile y Argentina, con una población actual de cerca de 10 millones de quechua hablantes. Sin más preámbulo, te presentamos una selección de 10 palabras de origen quechua, entre muchas otras que seguramente usas diariamente sin ni siquiera saberlo. Número 1. Cancha. Así es, si eres apasionado al fútbol u otros deportes, te sorprenderá saber que esta palabra proviene del quechua cancha y significa recinto o espacio abierto delimitado o cercado, y se usa en español para denominar los espacios destinados a la práctica de ciertos deportes como el fútbol, el básquetbol, el tenis, entre muchos otros. De aquí también deriva otras expresiones comunes como tener cancha para algo, que significa tener dominio o conocimiento pleno para algo. Número 2. Carpa. Esta palabra tan común en nuestro idioma tiene nuevamente su origen en el quechua. Proviene de la palabra homófona carpa y significa gran toldo o básicamente tienda de campaña, que es el significado que tú y yo conocemos y es usado cuando vas a un campamento o simplemente a pasar una noche en el bosque. Aunque también está acuñado a la carpa de circo, que es la gran cubierta al establecimiento que encierra todo el espectáculo. Número 3. Caucho. Esta palabra procede del vocablo quechua cauchuc, que quiere decir el látex de color blanquecino que se extrae del árbol Hevea brasiliensis, conocido comúnmente como el árbol del caucho, con el que se obtiene una masa impermeable y muy elástica que finalmente, mediante procesos industriales, se transforma en caucho, el cual es usado en la fabricación de cientos de miles de productos que usas a diario. Número 4. Choclo. Este es el nombre con el que se conoce a la mazorca en todos los países hispanos de América del Sur y proviene del vocablo chucllu, que significa mazorca de maíz tierno. En algunas partes se le conoce también como chocolo y con su masa se pueden preparar deliciosas recetas como arepas, panes, pasteles, entre muchas otras. Número 5. Llama. Este famoso camélido de carácter dócil y amigable, oriundo de la cordillera de los Andes, también le debe su nombre al quechua, y es que proviene exactamente del mismo vocablo, llama. Este animal era muy apreciado por los antiguos incas, especialmente por su carne y su lana, aunque también era usado como animal de carga, usos que se han prolongado incluso hasta nuestros días. Número 6. Morocho. Si eres de piel morena o cabello negro, te interesará saber que la palabra morocho viene de muruchu, que en quechua significa de tez morena o cabello oscuro, pero también puede significar bien conservado o robusto. Así que la próxima vez que uses esta palabra, piensa que los antiguos incas la usaron siglos antes que tú.
Antes de continuar, no olvides suscribirte a este canal y activar la campanita para recibir notificación de nuevos videos. Número 7. Palta. Este es uno de los nombres con el que se conoce al fruto de la Persea americana en algunas regiones de América del Sur, aunque en muchos otros países del mundo hispano se le conoce como aguacate. La palabra palta proviene de su homónimo en quechua palta, y de seguro es tu preferido en recetas como el guacamole o una deliciosa ensalada. Número 8. Pampa. ¿Y quién no ha oído hablar de las famosas pampas argentinas? Aunque en realidad una pampa es cualquier llanura extensa que no contiene vegetación arbórea de América del Sur. La etimología de esta palabra se remonta a pampa, que en quechua significa llanura o campo abierto. Número 9. Papa. También conocida como patata, es un tubérculo carnoso de color blanco comestible y usado en la culinaria del mundo entero y que no puede faltar en las comidas rápidas. La palabra papa proviene del mismo nombre en quechua papa y se usa prácticamente en toda América, en contraste con España donde se prefiere decir patata. Palabra bonus. Chunchul, chinchulín, chunchullo o choncholí. El nombre varía de país en país, especialmente en América del Sur, y proviene del quechua chunchull, que significa intestino o tripa. Y es que es eso precisamente lo que se denomina en español, ya que es parte del intestino delgado del ganado bovino que se come frito o asado, y es parte de las tradicionales barbacoas o asados de muchas familias sudamericanas, desde Venezuela hasta Argentina. Número 10. Puma. También conocido como león de montaña o león americano, el puma es un mamífero carnívoro de la familia Felidae que mora en prácticamente toda América. Y no es de extrañar que hayan sido los incas los que traspasaron este vocablo al español, ya que en quechua también se le conocía con el mismo nombre. Posteriormente, el español se encargó de transmitir esta palabra a la mayoría de idiomas occidentales que existen en la actualidad. Así que si sales de excursión en los campos de América, es posible que te encuentres con uno de ellos. Y esto es todo por hoy. Si te gustó este video, no olvides darle like y suscribirte a este canal. Te invito también a activar la campanita para informarte cuando haya un nuevo video. ¡Hasta pronto!